Ego, je nitwa Nsengiyumva Emmanuel, upasitori arongoye ishengero rya Batista ry'Inyantore, kongera nkaba umwungere wa mbere wa Yebebe. Inyuma y'igikorwa c'ivugabutumwa dusanzwe turangura ibikorwa bijanye n'uburimyi. Turarima rero ibiterwa mbumbarugo birimwo ibiharage, ibigori, imyumbati, ibijumu. Ivyo nivyo cane cane bikunze gutanga umwimbu ino, kandi turarima n'igiterwa njabukamazi c'ikawa, ino kirahera cane. Hampande rero kandi y'ivyo bijanye n'uburimyi, turorora n'ibitungwa vy'inka n'ibindi. Mu kugira ngo tube turiko turarima muri ubu buryo bwa kijambere, vyatewe nuko twagiye turaja mu mahugurwa menshi ajanye n'ivy'uburimyi n'ubworozi, aho bagiye baratwigisha yuko hakwiye kubaho guhindura, tukarima mu buryo bwa kijambere, tugatera ibitoke mu buryo bwa kijambere, tukorora inka mu buryo bwa kijambere. Rero ahanini cane cane twabikuye mu nyigisho twagiye turaronka ahatandukanye, zimwe mbere twazironkera muri Yebebe. Harigeze kuba hariho imigambi ijana n'uburimyi n'ubworozi, kandi twaragiriwe n'ubuntu bwo kuja gukurikirana inyigisho hakurya aho mu gihugu cy'u Rwanda zari zijanye n'ivy'uburimyi. Hari mu myaka ya 2007, ndavyibuka, niho twakuye cane cane n'ubwo buhinga bwo kukororera ibitungwa, cane cane ivy'inka, mu mazu, kandi ni naho twaronkeye nyene ubwo bumenyi bujanye no kurima. Turi mu bantu ba mbere mu karere hano aho tubaye twatangiye kurima ibiterwa vy'ibiharage dukoresheje amabango ku mirongo, dukoresheje gushiramwo umwavu w'ikirundi, ifumbire y'ikirundi n'ifumbire mvaruganda. Rero kandi turabishimira Imana kuko biratanga umwimbu ukwiye. Ubwa mbere novuga ko bitworohera, kuko iyo dusomye muri Bibiliya na Pawulo yari afise, arerekana akarorero keza k'ingene yavuze ati: "Amaboko yanje yankenurana n'abo turi kumwe." Rero kandi ahandi yaravuze ati: "Nta n'umwe nigeze ndemera." Twebwe rero turabikora kugira ngo bifashe ubwa mbere mu muryango, ariko kandi biratuma turonka umwimbu ukwiye ku buryo dushobora gutunga umuryango dukoresheje ibyo turima, hanyuma n'uwurengana nawe nyene canke n'uwufise kumbura kandi kabazo nawe tukaba twomugarukira ko kubera ko dufise ico dutanga. Rero mu vy'ukuri ibi tubikora twisunze ijambo ry'Imana uko Bibiliya ivuga, kugira ngo umuntu ashobore gukura amaboko mu mpuzu, akore, arondere kwiteza imbere, kandi mu gihe c'ivugabutumwa naho aronka ingene ashobora kuronka n'ico atanga, kuko abakozi b'Imana tuba dukwiye gutanga akarorero muri vyose. Rero no mu bikorwa navyo birakenewe. Jene uko ndabibona, ndi mu batanguye kurima kijambere, ndavyibuka kuva mu myaka y'2008, kandi n'imbere y'uko leta ishiraho umugambi wo kororera ibitungwa mu nzu, jewe naza narabitanguye muri 2008. Ubwo rero abandi bagiye babindabirako, ubwa mbere mu vy'ukuri barabona ko womenga biragoye, kandi ico gihe abantu baragerageza kuvuga bati: "Ibyo arivyo vyose uyu muntu ashobora kuba afise uburyo bukwiye kugira ngo yororere inka mu nzu." Ariko kubera ko ne navyigishijwe, nkamenya yuko inka yororewe mu nzu ari itanga umwimbu w'amata, ariwo itanga umwimbu ukwiye ku bijanye n'umwavu, ivyo rero vyatumye ndabikora gutyo, kandi vyarigishije abantu benshi. Ubu rero ryaramaze kuba itegeko ry'igihugu, nta muntu asohora ibitungwa, ariko mbere yuko biza jewe nari nsanzwe ndabikora. Yego, uwoza twitura twomwakira kandi twomufasha, tukamugira inama. Ntitwogarukirizaho gusa, twonamusaba akaza tukamutwara mu mirima imwe imwe, tukamwereka ingene twagiye turagwanya inkukura n'ingene twagiye turatera imibingo ku mingoti kugira ngo dushobore kuronka ibyo tugaburira ivyo bitungwa. Kuko muri ibi bijanye no kurima, umurima wose uko uba uri, uraheza ukaraba ingene utera ivyatsi ku rubibe ubuhana n'ubundi, kuko ivyo vyatsi nivyo uheza ukagaburira ivyo bitungwa. Hanyuma uwo muntu yaje rero, twomwitura mu vy'ukuri, tukamutembereza, tukamwereka ingene nawe yokwiteza imbere. Hanyuma ku bijanye rero no kwiyungunganya kwa buri wese, umukozi w'Imana afise amikoro, afise itongo, afise aho ashobora kurangura ibikorwa bitandukanye, arashobora kurangura ibikorwa bijanye n'uburimyi n'ubworozi, arashobora kuba umudandaza, arashobora kuba umunyamwuga wundi utandukanye, kuko hari ibikorwa vyinshi tubwirizwa gukora kugira ngo twiteze imbere. Murakoze cyane gushima, natwe turabashimiye kuba mwatugendeye cyane rwose. Abazotwitura bose, uko bazoba bangana kose, tuzobakira, tubagire inama, twongere tubatembereze babone uko nabo bashobora kubikora.